Matan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya, at ding anggang masakit a miapektuan kaniting virus. Ing kumayap na la sanang malalagua. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya, Von Petri Louie and Noemi Joy Hilario para king karelang wedding anniversary, Mauro Bitug at Zenaida Bansil. Para king birthday da ri Edna Austria, Erwin Capuno at Dominic Santos. Special intention kambe da ring karelang pamilya, Mister Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Aurora Manuel, Zenaida Bansil, Floralyn Simbulan, Francis Ray Bansil, Jericho Sanyes, Francisco Pelayo, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Arcilia, at Emmy Bitug. Malaguang kapaldanan, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Leonora Dizon, Victoria Manyo, Estela Morales, Edna Austria, Josefina Garcia, Jesus Nicdao, Ernesto Dabu, Valeriana Pelayo, Randy Iray, Jeff Mungkal, Agustin Nelson Bitug, Denise Megan Diala, Alicia Santiago, Ria Montemayor, Francis Ray Bansil, Ronald Macaspac, Rosalisa Bansil, at Danilo Lingad. Ganakan tala mu naman ding kaluguran tamung meyangu bie, Faustina Kembao, Emigdio Lingad, Loida Valencia, Carlos Maliari, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Bienvenido Limson, Leticia Manabat, Loida Ruiz, Alicia Bansil, at ding maldang kaladua king purgatoryo, at ding kaladuang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ing Dios daratang busal tamu, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Uli ning kakulangan mi kapanaligan keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Uling e la makayakma ring dapat mi king turu mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Uli na ning kabagalan ming magbayulub at kainan mi kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a kapamintuan at kasalpantayanan, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa mu keng bayung lelangan Kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, ikabus na ke sana karing kasalanan mi, ibayu na kami pamibiebie king keyang panyatang. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring propeta Sofonias. Makanyan ing sasabian ning Ginu, miyatulan ne ing Jerusalem, ing siudad a mitmung dewakan, ing rebelding siudad a manalipusta karing mismung memalen na. E ya mekiramdam king Ginu, ni e ya pepailalam king disiplina na. E na binili ing kapanaligan na king Ginu, ni e ya pepasaup keya. Ibayu ku la kanita ring tau ra ding bansa, at deti bukud lang kanaku manalangin, at e karing aliwang dios. Aku ing karelang pamintuan, agyang king marayung sudan, ding misalbag a taung kakung pinili, datang lang magdalang ain para kaku. King panaun a ita, o balen ku, e na kailangan ing pikarine yu ing pamagrebelde yu kanaku. Ilako ke ing ninumang magmatas at magpalalu, at kapilan man, e na ko pasibayung magrebelding laban kaku king banal kung talimunduk. Lakwan ku la karin ding mapagpakumbaba at mamung tau a lumapit kanaku ban manyawad saup. Ding mitagan nang memalen ning Israel, e na ring Ginu, at ya pekiramdaman ne. Ing taung maliligalig, minaus ya king Ginu, ramdaman ne. Lumawe kayu keya at tumula kayu.